Ukaza wumva uri mu ma règles be, ndagukumbuye, uba ushaka ukubure. Ha! Akubure mu kiyaga. Ayo, ikiyaga gitukura. Ba type, mwisubire ko mwebwe mukeneye gukubura muri nani? Mushaka kuza murakubura mu kiyaga. Muri mer Rouge wibatse. Mu kiyaga gitukura. Kandi Abanyamisiri baragijabutse. Muze we muzopfa. Hari umu type yifuza gutwara isugi. Bariho. Sukuri. Bariho kiasi. Ninde muntu yifuza gutwara isugi? Musaza wacu. Nta na kimwe aba ashoboye isugi. Nufu ni wa undi agumuka. Hamwe utari isugi nawe. Utari isugi ntacyo badashoboye. We hari icyo udashoboye? Je ndi isugi. Ah bon, courage. Je sindi isugi, sinza kubesha abantu ngo iki akambaza. Uwo munsi rero niho natanga numvise ambajije ngo jama, ambwira ati naratinya kubimubwira cyane, ambwira ati amabere, amabere, amabere. Only on Planet News TV. Planet News, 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 Planet News. Hello everybody, bakunzi ba Planet News, ndabaramukije, mwiriwe, bwakeye bivanye na mwese ari, bonsoir, bon après-midi, bonjour, bivanye n'umwese ahereye n'ahaza kurabira ikiganiro cacu. Ubwo murabona akazuba si kenshi cyane, ari kenshi karadutesa, mugasi rwose byose tuvyakira uko nyene Imana yabiduhaye. Yego, dushime Imana ko n'imvura itariko iratubangamira kuri uwu mwanya. Dushime Imana ko turi bazima. Hari benshi bifuza gushika kuri uwu mwanya atari bazima, bagize ikibazo, baragwaye, hariyo abitavye Umuremyi, mugabo twebwe turi bazima. Yego, umutumire nabazaniye si uwundi, muramubona ko ari umubebi atovye, atesa, yisera neza, yisera uko yishakiye. Kersi, niwe wiremye. Bahita gutanga présentation. Oya, natwishure kwanza ikibazo ca mbere. Niwe wiremye? Oya, niremye gute? Yisera uko yishakiye, murabona ko atesa yakakego. Reka tumwakira twibwire wese. Kersi ninde? Wumvise Kersi wumva iki? Wumva igiki? Atubwire wese, karibu. Urakoze. Hama iyi TV mbe yitwa gute? Planet News. Planet News, eh? Planet News. Planet News. So bakunzi ba Planet News, ndabaramukije cyane, ndibaza ko mumeze neza aho muherereye hose. Hama muri kumwe na Kersi, ndumutubire kuri Planet Planet News. Planet News. Natwe turakwakiriye kuri Planet Merci News. beaucoup. Yego. Kersi, turakubona cyane kuri trending cyane ku ma TV online. Ese niko kazi kawe? Uko uvyiyumvira n'uko ubitahura n'ibijya. Ah, okay. Dufate ko ariko kazi kawe. Bon, uko ubishaka, umwe wese, urumva iyo umuntu ariko arabona ikintu afise uko akitahura. Yego. Ya, uko ugitahura nuko nyene. Turakubona no mu ma clip vidéo menshi. Navyo urabikora? Navyo ndabikora, nta kimwe ntakora, byose ndabikora. Bashobora kuvuga ko ari umukaka anarondera, bavyita gute, gupagasa? Gusaranda. Gusaranda, okay. Akora akazi kose. Twarabonye no mu kiganiro uravuze ijambo "Imana ikunda inda yakubi". Nako n'akazi kawe? No, navugiye abo ari akazi kabo toke. Hari abantu bagakora kandi kabinjiriza kandi kabatungiye famille. So ni ukuvuga ko bajya mva n'akazi kabo, ni business. Niyo mpamvu rero Imana ikunda indaya. Okay. Ni cyahe ikintu cotwereka ko Imana ikunda indaya? Kubera ko nta kindi cyaha kiraboneka muri Bible Imana yababariye. Iki urasoma Bible? Ego. Hari icyo urumva, hari ikindi urumva, hari umusuma urumva ati yaravuze ati uzi ko atiba namubanza ibuye. Kubera ko Imana amviriza, kubera ko izi yuko atanumwe atabikora. Abantu bose umva barabikora, je sindimwe. Hey, woca umbwira yuko ibyo bisusu biri ko ku buntu? Ego. Oh mon Dieu. Nabikuye Okay. mu nda ya mama. Tubandanya, ntari ibi nimba bavuze ufise ibibuno. Basha, umuntu afise ibisusu sinzi, barabigura. Ntavyo bagura, ariko nta mu mbabarira, mbabarira, ababizi barabizi. Ivyanje ntibikora. Hey, bandanya. Ababizi barabizi, abantu dufise ibisusu bidakora manani nakajegeza. Nari nzi utangura kwikoresha, utangura kwikoresha gute? Utangure kubikoresha, bikoresha icyo ushaka. Yeah. Kwicara. None gasha nanje ndafise ico kwicara kandi twicaye kumwe, sindiko ndakoroka. Ndiko ndakoroka none? Kandi ifise ico kwicara. None namwe mufise n'ivyiga, kandi natwe tutabifise, usanga bikora akazi kenshi. Okay, yeah. Urashobora kutubwira muri ubwo buzi bwinshi butatu? Butatu nuko nicara Akambere, sinkoroke. Aha. Icya gatatu nuko bitanjena nicaye ahantu haga. Icya gatatu abandi barakizi, okay? Oya, urashobora kutubwira. Mbabarira, utakizi abandi kubimenya. baraza kukimenya, abandi Ndetse baraza kubimenya. Basha muraza kukimenya, nta mwana arimwo, okay? Yeah. Oya, voilà, uzi ko ata mwana arimwe, nanje sindi umwana. Ushobora kutubwira. Okay, abaza kukimenya barakimenya. Abakunzi ba Planet TV News niba baraza kukimenya, okay? Yeah. Ndashaka kukimenya. Ushaka kukimenya rero, ntuje kudekera ngaje, sindi boyfriend wawe. Kibaje baranyiyamye mugo uretse kuba boyfriend ukambera umujama. Ndashobora kukubera umujama, ariko sinshobora Kandi kukudekesha. umujama arasumba boyfriend. No. Amusumba. No, ntabwo amusumba. Boyfriend uje woza kudeka ku mujama, ku mugenzi wawe, boyfriend, mbabarira, abakunzi bo ngaha mumbwire ukuntu umujama ashobora kukudekesha nkuko boyfriend akudekesha. Yego, je ndamufise. Bibaho? Yego. Akakudekesha ni umupede, murabapede? Ya. None? Turabafede. Bon, ivyo ntibibaho, ariko sinzi, ibizuba ari vya mbere vyadutse. Oya, yasi bitubwira bon, umugenzi arashobora kurutira boyfriend good? Habe na Reka basi gato. Ndagusigaye basi je ko ndayibona, eh? Okay. Boyfriend murashobora guhura uwo mwaka, mbwa hariho umugenzi mwakuranye kugera aho ugeze, akuzi no mu bwana Of bwawe. course. Mba ngaho ashobora kumugusumbira gato. Ashobora kumukurutira umugenzi mwiza umubonera mu magorwa. Yego. Yeah. Ha, umva ko ngayo kurutira boyfriend, ariko igihe ugira ikibazo boyfriend ukamubura. Ariko abatabimenya, ariko ntushobora kumubura yabimenya. Akabimenya ukamubura. Aho ntaba ari boyfriend wawe, aba ari boyfriend umwe nyene bavuga ati reka. Muhuye. Ya, umwe muhuye ni girlfriend wanje, ni boyfriend wanje. Mu batipe bamaze gusohokana mu office, umu boyfriend mwakundana mugakundana muhuye gusa? Of course, nibo benshi. Abo tuta abo uwo nabona yankundaga numwe umwe gusa mu batipe bose tumaze gusohokana. Wowe umaze gusohokana n'abatipe bangahe? Ni benshi. None abo nama navuze ntabuzi. Sont deux. Muri abo 102, Nawe ndazi. umwe gusa nawe mwakundanye cyane? Of course, yeah. Umwe wenyine? Yego, nawe nibaza yuko ngira atari Umurundi. Yo, byashitse gute? Umuswahili. Umuswahili? Yari Umuswahili. Ah, hama muhebana gute? Twahebanye nyene donc namufatanye video ya n'undi mudemu. Ari we yafilmye umudemu canke? Donc bari kumwe n'umuntu yarafilmye, bari basohotse. Donc je yampenda ukakenye, donc ntiyasohokana, urumva? Donc urumva twari dukundana nyene uko nyene nk'abakene. Mu magorwa, uko nyene, mu magorwa, mu mu marushwa. Ndose amafaranga nkamugurira amamega, arose amafaranga akangurira amamega. Usanga Ariko umunsi rero ndayifata iyo video, donc yarayipostinze, aca arayifata kuri statut, nanje umva. Ufise GB. Ca ndayibona, ca ndayiterchaje, ca ndayimwereka. Cambwira ngo mbabarira, ngo base ngo ndaguhe nimero uvugane n'uwo musito. Naranse, ndamubwira ati umviriza, twubahane, bandanye ubuzima bwanje nande manana. Kandi nari mbabaye, ntufyine, ni kumwe ko kwihagararako, nari mbabaye. Cyangwa ushobora kuba wamuhoye ubusa, yari umujama wiwe bisanzwe. Ni umujama musohokane, man, umujama mw'iryo joro rya 4:00 uko ndamuzi yari kugenda adakubuye. Iryo joro rya 4:00, 5:00. Yari kugenda Ari kumwe adakubuye. n'umujama yambaye mini. Ega twebwe abakobwa nitwe tuprovoka abademu. Nk'urya cameraman, ndashobora kuba nambaye mini akamusarira. Wambaye mini. Oya, nk'ubu sinayambaye, ndashobora kuba umuntu yari yambaye akajipo kagira amani 5:00, 4:00 mw'ijoro hatabona. Tuvuga ucubona nyine ko yagize no gukubura. Nca ndavyiyumvira, nca ndavyiyumvamo ko vyabaye. Ya. Ariko ko wiyumvira ibintu udafise preuve, utari Bon, sûr ko vyabaye. Donc nariyumvisemo. Donc urazi umuntu mukundanye igihe kinini, uri donc ntushobora kureka kuvyiyumvamo. Naravyiyumvamo. Nawe niwe aracavuga ati ndagukumbuye. Unkumbuye gute? Rya dutanije si umuntu. Wewe nimukumburana? Turakumurana, turavugana, turablagana, turagira iki ibi, turabarampostinga, ndamupostinga, ariko bisanzwe. Ariko muri ico gihe nimba mbafise boyfriend, ndamubloka. Kubera iki? Kugira ndamuposte. Okay, none urati utinya umwe muri abo? Donc ntinyurya ubu tuba Uwo muba muri kuko kumwe. Nta rukundo namufitiye nk'ubwo nari ndamufitiye. Ah, basha ibintu bya Kersoni atari, eske niwe yoba yaguteye umutima wo kudasubira gukunda? Bon, donc nyene urumva vyarashitse, ndumva menga sinosubira gukunda kuko naramukunda. Haraheze amezi 2, ndavuga ati basi ndamusabe pardon, ataje ndi mu makosa, ndamusabe pardon dusubirane. Nkababara, donc nkafata nkaja ngaha, nkaja kuri beach, ngiye kwicarayo. Kubera gusa bikuvemo. Kubera bimvemwo bikanka, ahubwo nkaduka nkarira mu bantu. Yo, pole sana. Yaguma yandika ama statut, nkavuga ati ndamwandikire. Kanya ngo nje nkafuta nimero yiwe, ariko kubera yari mu mutwe nkasubira nkayandika nkaja. Eske wowe yarakoze ikintu na gitoyi cokoreka ko ariko gusaba pardon? Yarabikoze vraiment, yarabikoze, akambwira ati ndaguhe nimero yiwe muvugane. Kweki basi? Ati, no. Utayemeye, genre wowe wamuhoye ubusa. Nta mbuse namuhoye, kuko atambwiye ati kuko iyo video yayipostinze agaca yifuta. Bon, yarayifise. Yego, Peut-être kuba agutinya. Donc yari guvuma yayipostinga akavuga ati mujama wanje twari dukumburanye kera, cyangwa umu ex we. Boyfriend wawe ari kumwe n'umu ex wiwe, uvyakira gute? Ntaco biba bintwaye. Bigutwaye? Ubwo jikisi bavuga ati ishetani rya mbere ni umu ex w'umuntu. Rero ntabyo nari nzi, nje ko nsaba ex benshi nzongere mbe ishetani yabo rero. Ah bon, ishetani yawe canke wowe bakakubera ishetani? Bon, bama bambereye amashetani rero, ntumbaze. Ariko je ntubona ndi umusazi, muga iyo mfashe umu type dukundana ariko aramvanga, ndabura n'ijambo mvuga. Vya vrai? Umenga ndi gi statue. Nawe ubura icyatinya, musaza aratinya nyina. Neza, yari n'umu type yenze kumufatira numva muri chambre, kubera nari urufunguruzo rwiwe. Donc urumva ari yampaye urufunguruzo rwiwe rero. Urufunguruzo rwiwe arumpaye, ni ukuvuga nashobora kugenda nkamukorera isuku mu nzu yagiye ku kazi, nkagenda nkamukoropera mu nzu, nkamukorera ubuye, akabusanga mu iteremusi, kubera yarafise urufunguruzo rwiwe nanje urwiwanje. Ni ukuvuga narashobora kugenda hama nkataha, akamenya ko naje bivanye n'ibintu yabonye nakoze. Uwo musi rero cangira surprise, guhera mu ijoro sinagiye ku murongo, canza gushika muhira ntagiye ku murongo, sanga afise umwana. Ha. Sha narabuze n'ijambo mvuga. Wavyakiriye gute? Navyakiriye gute ko nabuze n'ijambo mvuga, mva donc narashitse, maze gushika, urabona ubushitse nk'iwawe, ndashiramo urufunguzo ruranka kujamwo. Ah, indani hari uwundi. Ndasubira ndavuga ntibiki, ndahamagara umukozi, yasaga umukozi k'agahungu, mubaza ati ibi bintu nibiki ko vyanse kuguruka? Ngo urumva ngo bosi ngo yambwiye, ah kumbe bari babipanze. Ngo bosi ngo yambwiye ngo i serrure yapfuye. Yinjira gute, aza kurara he? Ca ndakahuka, ca namaze ndavuga ati nimana yapfuye gute? Ati none ntiyazanye umufundi basabigira? Ngo ya ca teragenda. Asohotse, jewe kugira uku mbona bati donc yari chambrette, ni ukuvuga uravye igitanda warakibona. Yego, ucubona isho. Ewe, nawe umuriro yese avuga ati ya nta nico narose mvuga, umutima waciye umvamwo aho nyene, naciye nicara aho nyene. Yo. Ndiyumvira, donc kubera bari bobo ntibambona, ariko je narababona. Ndavuga ati none nibiki? Agume muri douche, nyegeze. Ugume muri douche, mugabo none uyo ninde? Batangura baraharira nyene ngo shobora kuvuga menshi, genda. N'uwo mukobwa y'ikijuju. Nanje nagu ikijuju cane, none ngashamo aba type baraduhenda mana, aguhenda ni wewe wenyene, kumbe si wewe wenyene. Kuri vyagenze rero, jewe ndaguma ndaba ngo kuri kura uwo muhungu, none kuri kuraba nibiki vyase ko wugura n'utayambye ati uzotahe muzobona nejo. Ca ndaja kuri WhatsApp, nsanga yandikiye message be nukuri ndakwi yatanguye bite, waraye neza? Hama nanje naraye neza, hama ndagusavye uno musi ntuze kuza muhira, i serrure yapfuye, hama nanje ngiye ku mujama wanje aha mu Gihosha, nyumviriza. Ngiye aha ku mujama wanje mu Gihosha, manze ndabe yuko ndonka amafaranga nongereza ayo mfise, hama nzane umufundi aha bomora. Baby, ndakwinginze, ndagukunda. Hewe, narayibonye neza, ndaduka ndatwenga aho nyene ku muryango. Ndatwenga, ndavuga ati mbesha n'umusazi, ati Imana ishimwe yuko ntarinze kuja kuri WhatsApp, sinari kuza. Haki ya Mungu sinari kugenda. Sasa rero ukuntu vyaciye bigenda, umudemu aranka neza, ati simva, ati yo ninde musaniki? Ati mbese mbona ari kersi musaniki? Nkabasha avuga ngo umviriza, ngo mbe kashitse yugurura, wewe urafise urufunguruzo. Nuko bimwe bimwe naratwenga, nagiye kurira nshitse muhira, ntanguye kuvyiyumvira. Umude baranka kugurura, jewe rero navuze ati sinoguma mpagaze ngaha, reka ca nagenda mu gikoni, ndicaraho, ca ndakora ubuyi, burananira no kunwa. Burya nagiye gusubira kugaruka kuraba nsanga Yagiye. bagiye. Bose. Bose. Ndugurura neza, ndavuga ati mana. Ico naciye nkoza, namutelefone, naciye ndamutelefone, ndamubwira ati allo, oui, allo, umeze neza? Meze neza, nawe umeze gute? Meze neza. Niko nari nakubwiye ko ndi mu Gihosha, bimeze gute? Umeze gute neza? Uri hehe wewe? Cyangwa ati ndi muhira. Oh, umeze neza? Yego. Ntiwagiye gutembera uno munsi? Oya, sinagiye gutembera. Sawa, nanje ndi mu Gihosha ku mugenzi wanje. Ndavuga ati oh, ni vyiza. Ati none ko ndi ngaha muhira, kata ko mbona menga amashuka asa nabi, gute kutayamukoze aya? Yaciye amanza aranuma. Uwo mukobwa acambwira ngo ninde uwo muriko muravugana? Uwo mukobwa nyene bari kumwe, ngo uwo mushenzi muriko muravugana ninde? Ngo he, naciye nkupfa, nca ndataha. Natashe neza, mvuga ati imodoka yopfuma ikangomba upfe. Ndashika muhira, naciye ndamubloka, naciye ndamufuta nimero ziwe. Nzabona arantelefone kuri message, kuri appel simple, ngo bite, ngo umeze neza, ngo kwereka wamburotse kuri WhatsApp. Cyangwa atumviriza nkubwire, manza wiyumvire amakosa wakoze, uzo niwamara kuyiyumvira uzondondera tuvugane. Nanje nari namupfiriye, man. Yo. Nari namupfiriye, numva umenga ntaco bintwaye. Yarantelefone, ndagenda turabonana, dusuye kubonana, acambwira ati urya yari umukobwa nateye inda. Atavyuzi wewe? Ntavyonzi. Ko yateye inda? Neza namutse nanje ndabura ubwenge neza, ndatakara, aravuga ati ndi mu gihugu c'u Burundi canke ndi mu gihugu, ndi muri ahandi utazi. Ndiko ndarota ngo ni umukobwa nari nateye inda. Ngurumva ngo uwo mukobwa ukuntu vyagenze, twararyamana, tumaze kuryamana ngo gusa ngo urumva ngo haciye igihe kinini, igihe kinini. Cavuga ati none nimba ari umukobwa uzi yuko yaraje kukwagiriza inda, mugaca mwugarara, wariko uramupima canke Ko afise inda bya uriko urapima ko afise inda? Mbe ni kurya bapima inda? Ayo, ngo none ngo burya ngo camuga ati jewe ukuntu umeze, jewe ndinze mbabara, camba nk'ikijuju. Urya munsi sinari gusara, urya munsi nubwo wari kumwugururira nta na kimwe cari kuba. Ni ukuvuga nari guhagarara uko nyene nkamera nk'igi statue neza. Ngo none ngo urumva ngo je ngo sindamukunda, ariko ngo nari nagiye ngo kumujyana kwa muganga. Cyangwa ati kwa muganga muryamye, ngo ariko uramupima muganga, ariko ujya apima inda? Ego. Twese bamaze kubona yuko tutamaje kwa muganga gupimisha inda. Kwa muganga umuganga arakuryama ko kugira ngo agupime inda rero. Ni yarazi ko wabonye show yose wewe. Wibaza ko ntabibonye? Umubwira ko atarufunguruzo afise, wabimubwira iki kandi wumva ari madame wawe? Ngo urumva ngo basi ntibibe birebire. Ari we yashatse ko biba birebire. Sha avuga ngo urumva ngo basi ngo jewe nako ndamubwira ngo inda ngo ayibigire ibi n'ibi n'ibi, cyangwa ati gomba uyireke, ngo mumureke, je ntaco bitwaye. Ngo uzoba mama, ngo uzoba nkambwa ati ntusubire no kunkorakora. Nahagurutse aho nyene ca ntaha. Wemera kubabara. Naragwaye. Yo. Hamwe sigara ku magufa. Bye. Wapfa umuribwa n'igihe hakuribwa. Ahakuribwa n'urukundo bashakiye hasi umunye yonze bazoba baguhevye. Ariko ubu sinkibabara cane byagaba. Ubu wariyakiriye. Yari umu type twaheruka guhebana, ariko naramugaruye, naravuga ati je donc yari yankoreye amakosa yankoreye nayahe? Ntiyashaka kungurira Kotex, shaka ndabivuge, nta kintu kimara amaje ngaho. Yase kungurira Kotex, donc yaranka kungurira Kotex. Kubera iki? Nubwo bukenye. None iyumvire abantu abafana baca bavuga ngo Kotex si ngombwa ubivuge bayikugurire. Umuntu atakuguriye Kotex yo kugurira ikintu ca 20. Ya Kotex ibihumbi bingahe? Ama date yawe y'ama règles. Ntabagukunda, ntakwitaye. Amenya itariki yawe ya anniversaire. Ukaza wumva uri mu ma règles, be ndagukumbuye, ubu ushaka ukubure. Akubure mu kiyaga. Ayo, kiyaga gitukura. Ba type mwisubire ko mwebwe mukeneye gukubura muri nani? Ushaka kuza murakubura mu kiyaga Muri mer Rouge. Mu wibatse kiyaga gitukura. Kandi Abanyamisiri barakijabutse. Muze we muzopfa. Yazi ko tukubona cyane ukora cyane muri Waka, mufitaniye contrat? Urahetse kumbona mbe tunafitanye beef. Kubera? Byihorere. Oya, kubera iki? Tubandanye. Beef nyabaki kujya ujya yagukubise mu kiganiro? Yeah. Nibyo mwapfuye? Yeah, of course. Nagiye mwari kubabanirana. Ariko kubabarira, wowe ubuza kubabarira umuntu atagusavye pardon? Ah, ntiyagusabye pa? Yabonye ko bidakenewe. Nawe uca uvuga ati Ca ndikawukira. Ubu yoza gusaba pardon nawe? None umuntu aje gusaba pardon n'umukobwa iyo yasubiye, nk'ubu dufate n'umukobwa iyo yasubiye iwabo, iyo mugiye gusaba pardon ku muhungu mugenda mutwaye ikintu. Ah, azoza yikoreye. Okay. Bene twakoresha umwanya azoza yikoreye. Niyo mbona bikenewe. Umukobwa araba muhira akabona vyanse, arabona araya kabiri, imbeho imyica, atakimufumbatiye, aca sara na papa wiwe. Atumviriza nkubwire, papa, nimba ubishigikiye ibintu, je ntavyo nshigikiye. Je ntuzoza kumfumbatira, genda usabire imbabazi. Ari umukobwa vyoba vyashikiye akabwira papa w'iryo jambo. Uko vyogenda. Nawe vyo wabimubwira papa wawe? Ntashe papa akabishigikira ati taha mwana. Nca ngenda nkavuga ati papa, ubu je narambiwe. Sibyo, shobora kurara nk'intuzeye. Wizinze. Wizinze nk'inzoka jewe. Kandi ufise umugabo. Kandi mfise umugabo, kubera ko umugabo wanje usanga afise abandi bakobwa nawe. Ahubwo. Wowe urabona ko uriko uransambuza, genda ugurishe rya parcelle. Ugende usabire imbabazi. Rero ni igihe coba caratumye usubira iwanyu. Donc ico bagituma byose birashobora gutumwa n'iki, nk'uyu yafatanye uwundi mugabo mw'ico gihe, urumva ndibaza rimwe ntaco biba bitwaye. Kora mw'ico gihe yarantwaye, aba yantwaye ntari isugi. Okay, agaca ashaka gutwara isugi. Oya, hari umu type yifuza gutwara isugi? Bariho. Ukuri. Bariho, bariho kiasi. Ninde muntu yifuza gutwara isugi? Musaza wacu. Nta na kimwe aba ashoboye isugi, nufu ni wa undi agumuka. Hamwe utari isugi nawe. Utari isugi ntacyo badashoboye. We hari icyo udashoboye? Je ndi isugi. Ah bon, courage. Je sindi isugi, sinza kubesha abantu ngo nk'ubu hari umugabo aba ari muri USA. Ashaka umukobwa. Muri Dubai ashaka umukobwa, none gashandi ko ndabesha agaca ntwara. Chance ikaba ipfuye. Neza, ntimubonana neza. Okay. Gutuka ngo nico gituma ngo wambeshe. Nagira urabugura bumwe bwo mu Buyenzi bahora bavuga. Oya, je nta nubwo nshaka kugura. Ha, reka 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 reka. Bijya birabaho. Nje ntavyo nzi man, ntavyo nzi ko biba, ntavyo ndagerageza. Ntavyo nshaka, ntavyo nzi uko biba, ko ntavyo ndagira. Kandi ndi bien, ndi uku ndi bien. Yeah. Umaze kujya, hari ibintu abahungu bagira ba selection umukobwa, byaba byamaze gushikira? Kuguselektiona? Bon, ukaryamana n'abahungu benshi mu mwanya umwe. Yo, oya. Nicyo kintu utarakora? Wapi kweri ma. Uramaze gusanga umu type musohokana akuvangisha umujama wawe, biramaze gushikira? Kandi ata abakobwa tugendana none. Ntabwo mugendana? Abo mbafise na abo ndabafatana nabo mba mbona. Nawe uba usanzwe ubona. Bamusanze mbona uko nyene. Mubana. Nk'ubu tubana canke ndababona mw'ibarabara bandamutsa kesi, bon, turagukunda iki. Nkaca ndabasanga ku gasahani kanje. Ibaze n'akayiko kawe ko bararisha, abakobwa bararinda. Turambira. Nawe ntibiragushika basi ugendana n'umu type w'umukobwa uti? Ndabizi. Ntibirashika, kiretse ari mwiza ashaka kubabaza uriya mudemu. Urabikora? Ndabikora. Umaze kubabaza abakobwa bangahe? Ntawe ndabikira vraiment, no mbeshe, kiretse ntabizi ko ca n'umumengo sindi, donc sisubira kukwizera, sisubira kukudekako, nawe ntusubira kundekako. Ca dukundana n'abababiloni hama bikazovamo bigahera. Umaze gukundana n'umugabo wundi? Ndabaze kumukunda. Umaze gukundana n'umuntu? Ariko yari umushinwa. Yari umushinwa? Yeah. Umugabo wundi. Okay. Ubizi ko ari umugabo wundi, mwagendanye kubera ari umushinwa cyane? Donc naramukundaga. Waramukunda? Of course. C'est vrai? Ibaze umuntu waza wumva kuri anniversaire yawe, sivyo, si umurundi, n'umushinwa. Ukaza wumva ngo uzoze ni le 10, uzoze le 9, utore amafaranga ya cadeau ya cake. Agaca gukubita 300 000. Urukundo nawe rugasha ruduga. Ruca ruduga, kubera byose yaranabishoboye, nta na kimwe atarashoboye. Niwe mwapfuye iki? Nta na kimwe twapfuye. Mwahebanye bigenze gute? Twahebanye. N'ubu muracari kumwe? Ntitwahebanye, donc urumva ukuntu byagenze. Hari umukobwa yaje kumwagiriza inda. Umukobwa aje kumwagiriza inda, ca yaramwagiriza inda, nanje ndavuga ati, kandi uwo mukobwa nari ndamuzi, umushinwa wari bagendana. Yaremeje neza yuko iyo nda ari uwo mukobwa, ca aramuheba uko nyene, kubera uwo mukobwa yari afise amadodani menshi, y'umudemu mubi. Mubi aho uri beje wewe, umudemu muremure mubi w'ibihere mu maso bingana uku. Ndavuga ati ndako uku, aransaba imbabazi, ndanka. Ndanka, ndavuga ati no, ndanka neza, ndavamwe ndafuta nimero yiwe, narayisuye, ndayirondera, ndayibura, ndayibura mu mutwe, ndayibura. Wayirondeye kubera iki kandi wamwasi kumuha imbabazi? Ndabona ko mba ndamubwiye ko byaheze. Byahenze, wumva umutima waruhutse ya cyangwa wakunda amahera? Nakunda amahera ko nashaka nanje abone yuko adahari mbaho. Nivyo. Uramaze gukundana n'umutama, ko bavuga abakobwa bavuga umutama, abatama batanga amahera, abatama iki iki? Ndamaze kumukunda, ariko yari afise comportement mbi. Comportement mbi ku muhungu zimeze gute? Comportement mbi ku mutama nuko yagiraga, donc yashaka ko turyamana, nanje atavyo nshaka. Kandi ni ukuvuga ko yarashobora kumbwira ngo: "Baby, ingo ngaha kuri ntuzeye kuri Zone Beach." Hama ngo badakurungikira amafaranga, ati gusa dusohokanye na madame, ntundabe, ntunandabe. Te gusa unweraho. Yubahwe bro. Uriko urumva nkicara harya, nabo bicaye harya. Nawe ubizi ko ari kumwe n'umugore wiwe? N'abana. N'abana. Of course. Nawe uca uba umutantine. Nanjye nca mu umwigisha w'umwana. Ndako no kuvuga ko ubwana bwaranshaka nkabukinisha, ariko burakina. Ni ukuvuga yaraza arandaba, akavuga ati, akagira Ujya ujya bamuhe, baguhe. Donc urabona aravye inyuma uku, ukabona ngo Ku bwawe basi, wowe wabyakira gusa uvuga ati ujya mugore n'umukobwa nka jewe? Donc icyo navye mvuga ati abagore bubatse barahenda. Barahenzwa bro. Cane, kuko urumva je avuga yaba yandukiye nka 60 000, 100 000, ca wicara ukonsoma ikintu cose ukeneye. Nivyaba ngombwa uranyandikira message, hama nje unyitabe, ndakurungikira yandi. Ariko ndagusavye ntuze kwerekana ikintu kiri ko tuzinanye. Ko tuzinanye, kandi uze kwicara hafi yanje Ishike. Kugira mbone nanje aramfuhira. Ah, nivyo, yabakeneye gusa guma kubona hafi yiwe. Simbe nasohokanye n'uwundi muntu. Ah, nivyo. Kandi ni ukuvuga ko samedi, dimanche nama ibyo byose, ni ukuvuga samedi, dimanche. Waba ubizi. Basohotse, naje n'abasohotse. Basha abagore ba kabiri bubahwe. Umugore wa kabiri niwe muntu wa mbere afise ijambo, arya n'ibintu bimeze neza. Urumva neza, umugore harya rekanwa ifanta marakuja. Nawe nanje unywa? Ndikonwa jus izimbutse harya muri ntuziye muri Zan Beach, ndiko nkosoma ikintu cyo cyose nshaka. Umugore akakonsoma ku itegeko. Ifanta ku itegeko. Shaka banyongere. Nagusohokanye kubera iki? Kubera intuzeye, kubera uryoherwe. Sinagusohokanye kuko bindimo. Hari igihe bashwana, mbona nkavuga ati no hari amaze ati niko mugume bamujyana nk'imbwa n'ibiki. Urumva ngo urya mugore ngo ari compliqué cyane. Bari compliqué gusa, ngo ni bon, ni bon. Bikaba Avuga bihe. ati none ati gusa ngo we nzokugurira imodoka we niwitwara neza imbere yanje. Ndamwiyumvira ngo uranzi ko hari igihe chéri ngo ushobora gutaha ngo nkarara hanze mu modoka. Kubera Naramutahura bimwe bimwe, niyo mpamvu yarashwana n'umugore cyane. Bashwana, bagashwana ngo ibikinga umugore, ngo ntakeneye yuko ngo ataha, ngo agera 2:00, ngo nubwo basohotse bureau 2:00 atarashika mu rugo. Umugore niwe ha amategeko umugabo. Of course. Okay, oh, bon, hari Niyo ibintu abagore mpamvu. twigira usanga biriko biratwica. Uca ushaka kwigira umengo uri inzahabu, kumbe abakobwa ni benshi mu Kandi gihugu. baragukoye. Yeah, of course. Atari wakoye Ariko umutwe. uraguma mu nzu, ariko nawe uratesekwa, turiko tukurirako ibintu vyawe. Ibaze ukarira ku isahani ya mugenzi wawe. Ibaze. Kandi aba yamufashe nabi, sitwe tumuhamagara. Abagabo hamwe hamwe ingeso biba ziterwa n'abagore babo. Kiasi ugendana n'umugabo wundi, ubizi ko ari umugabo wundi, akakubwira ko ashaka gukubura, urimuhatere nyene? Gukubura biravana n'ukuntu. Bon, ndashobora kuba ndamwimvamwo ari romantique, nkumva ari mu maraso. Ikibibuza ni Ikibuza ni igikinye ku mahera yiwe. Si no ku mahera, ariko tuba turi en couple ya kabiri. Ariko urumva aba yagushikirije ikibazo, mana. None ibaze sivyo bariko barashwanira mu kabari, ubona donc ubu yavuga ati ibyo bavuga, ibyo mugabo avuga si Nivyo. sivyo. Yego. Umugabo mufate neza, umuhekeya, umuhekeya. Abagabo barabuze, mana. Urashaka kuduha type zitatu umukobwa hakeya k'umugabo? Donc umugabo ntazoshobora gutaha avuye ku kazi ngo umwakirize ibitutsi. No, jamais, ntikibaho. Uramwagaza. Mwakire, umuheke ataranashika no mu nzu, sivyo? Umudekeze, umubwira ati: "Be, urarushe." Nubwo aba afise ikosa, mwereke ko atakosa yakoze. Ubu aguma ari marayika. Apana ari marayika, urabimubwira. Wakoze urabimubwira, ariko ikosa, uriko uragira ati mugabo be bimeze uku. Wakoze ikosa, nababaye. Mbe apana bijya ngo ivyo bigira bi wumviriza, nakubwira ikintu kimwe ngo ntuzoze, no. Umugabo avuga ko tumubwire kiyasa arahari. Nukuri nagenda kubwira yuko abagabo ni nk'ababebe, vraiment. Bakeneye umuntu abadekesha. Nk'ababebe, bakeneye umuntu umudekesha. Umugabo, mbwira umugore ukora ivyo bintu, uri umugore ukora ivyo bintu, umugabo wawe urigera umufatana? Umukobwa urigera mumufatana? Mwakire, mufate neza, umuhekeya, umujane muri douche, binakunze unamwoze, sivyo? Ivyo ukora uraza kubikora mu nzu, ivyo vyo mu bikoni ubireke. Hariho umukozi. Umukozi ahari. Bwari umugabo bakeneye gufungura indyo umugore atetse. Biraba, ariko bahejeje kumuha keya wamumva, donc dufate yaryamye, bahejeje kumugira kumwoza, Aruhuke. Wamusize, wamukorera aka massage gatoyi, akagenda akaruhuka mu gitanda, akaba araryama, hamwe ugashobora ugategura utwo tuntu, hamwe ukamuvyora ati: "Bebe, vyuko uryame, vyuko ufungure nawe, ejo muri weekend adakoze Azobikugirira. Azobikugirira." Kese wowe utegeka gukora ubukwe ryari, ko numva shasha urugo rwawe? Biruyu. Donc donc mu rugo ntibibura ibintu mushwana, sivyo? Murashobora gushwana kubera telefone, ari ivyo vyovyo murashobora gushwana kubera telefone. Shetani ntishobora kubura. Ushobora gutelefonwa n'umugabo mwicaye aho canke muryamye, gutelefona ati: "Kersi, bite, umeze neza? Ndagukumbuye kukumva, nari nkumbuye kukumva." Muca mushwana. Kandi ugasanga nta nico mufana. Nta nico mupfana, n'umujama ni ku kazi. shetani gusa. Mugaca tugasanga mushwana. yama guhitana ku kazi imisi yose. Umugabo arashobora kumva ati: "None aba bantu ni biki?" Nivyo. Mugasanga muriko murashwara mupfa ubusa. Ndakeneye urugo rwawe. Nta kibazo. Tubwire ryari twitegure. Vuba. Oh mon Dieu! Gusa nyene Imana yarakoze kuba irema, yararemye intuzi y'abagabo. Ni bien, ikabaha n'ubwenge bumeze kurya. Ubwenge bumeze gute? Donc je sinzi umuntu uzeye umugabo ashitse imbere y'umugore wiwe usanga ari pose mwa imbere y'abandi. Uzokwenda ugende umuvugisha umugore, umugore wamuhake, urabikunda kurarura. Yego sha. Akubwira ati: "Wewe nubwo umugore waba ari inyoni angana n'akatsi," avuga ati: Umugabo "Wewe wakeya. ivyo bintu uriko urazana nga uruta umugore wanje wambwawe." Umugore wa angana n'inyoni. Nubwo bangana n'urwatsi, aramwemera vraiment. Hari ibintu abahungu biharaje bakunda, benshi bakunda abakobwa bavyibushe. Bafise Kubera iki? ibisusu. Ni kubera iki? Niyo vision tugezemo, natwe tuzoshikirwa. Kese ni kuvuga batavyufise. Ni kuvuga ko mw'iki gihe ntavyo mfise, mw'ico gihe Uzoba nivyashikirwa, nivyava ku cata, nanje nzoba ngeze ku cata. Ivyo bisusu muriko murashirako ntimuzobisubiza inyuma. Oya, muga kera twari tuzi iyo taille mannequin, taille française, ubu Ariko naho bageze kuri taille Jamaica. Ah, okay. Ega ntituzosubira inyuma, zibona. Ariko tuzotera tubandanya inyuma, natwe tuzoshikirwa. Oya, dushobora kuri taille. Hakiya Mungu, akira uzongurira iki basha, azongurira iki? Icyo ushaka. Sawa. Nga ntudusabe binini. Natwe Sindi umugabo. tuzoshikirwa. Sindi umugabo. Reka kuntu. Kesi, oh, nuwahe muhungu mwagendanye icyo umusabye cyose yaguha? Nta muhungu n'umwe turagendana ngo icyo asabye cyose ndamuhe. Icyo asabye cyose, icyo ndamusabye cyose akimpa. Nanu. Umuvye, umu étranger? Oya, uduvuze umu type, umujene. Nta mujene. Unyereka tugendane. Nta mujene n'umwe. N'umwe? No. Wow, kubera iki? Sinanje niko nibaza, nico gituma niyo nkunze mva, niyo kenshi mvuga ati: "Reka basi ngendane n'umuntu ameze uko," kubera ko mba mbona aba type ntaco bikura. Abatama nibo bikura. Kubera umutama ivyo biba vyarahetse, ni kuvuga ntaco abakita abacacera. Naco bariko araziganira. Umu type bariko araziganya urugo, madami. Yiyumvira ejo nzokubaka, ngura imodoka, geneye iki, ubwo umutama azoba nibo yibujuje. Ba mbere bibanira, ariko umutama avuga ati: "Buracampe ni naba ntarabirya bizoryana." None hariya ku mwanda abashaka abatama gusa. Ariko abatama mico gihe nico kibazo bafise. Avuga ati: "None kabe baje, ndiko ndagera mu zabukuru." Ndiko ndagenda. None kajya kara nintaga proposa papa wanje, umugore wanje azoga propose, reka ndaga propose nakare, ndiko ndapfa, ndiko ndagenda. None uzi ko kugenda n'umuntu akubwiye ati: "Ndiko ndapfa," mukagenda uriya neza nyene? Murashobora kugendana nyene, none gashane Nawe kandi uvuga turi mw'isi, turi kw'isi, ntituri mw'ijuru. Ni uvuga ati: "Niwe mwanya wanje." Niwo mwanya, ikintu cyose kiza umwanya wacu. Imana yarinze imutumbira, sije mba umukobwa jenyene muri Bujumbura nzima. Aha nimba ni Imana ibigufyondera. Imana ibibaye iramunkopesha. Kesi, ugize naje wifuza kuzobana n'umuhungu ameze gute? Yabasha, ndifuza kubana n'umu type ari romantique, aga type k'akabeje, atavyibushe. Atonze. Atavyibushe, atonze, ari hagati na hagati. Muremure, Umu type mugufi? Mugufi. W'inzobe, yirabura? Donc yirabura. Ushobora guhaguruka tukaraba Agereranye. ingene? Donc mu tureha. Ah, urabona cameraman wacu, ubona mureha? Oya, cameraman wapi, ntari romantique. Nari Mutipe romantique, wabibonye? Aboneka mu maso. Araboneka, yobasha. Reka turaza kubiraba inyuma ya Shaka kamera. Umutipe ari romantique umwe nzo azohamubwa, azomfatana message, azorira nkavuga ati umutipe. Nibyo ushaka, numva basha. Hamwe arira, hamwe ndamusaza. Ukeneye umutipe ubabaza cyangwa umutipe mubana neza? Tubana neza, donc tuzobana neza, ariko amfatanya, ariko umutipe atagufuhira ntabagukunda. Mbwani. Donc ni ukuvuga ko ambonanye na message avuga ati: "Be ninde muriko muravugana?" Ndabikunda. Acarira. Aca avuga ati, aca yivumbura, donc ndabikunda. Wifuza kuvyara abana bangana gute? Babiri. Babiri bonyine? Kubera iki babiri? Bisigura umwe n'igipande? Oya, nshaka babiri kubera ko umaze kugira benshi ntusubira kuronka uburyo bwo kwita ku mugabo. Okay, se bavuga abakobwa usanga bameze nk'uko iwawe, baba bazi indimi nyinshi. Wowe uzi indimi zingahe? Inzira umwe gonyene. Ikirundi gusa? No uko uravuga Icongereza cyangwa izo focus gusa? Mbabarira. Oh, umviriza ndabwire, jewe nzi Ikirundi conyene, n'umunsi uza kundraga uzamenye ko ari Ikirundi. Okay, watubwiye ko wagendanye n'Umushinwa, mwavugana Ikirundi? Bariya tuvyibutse. Canke mwakoresha amarenga? Amarenga igiki? Indimi y'abaragi. Oya, vraiment, quand même. Eh. Ariko uri kuriyumvira yuko nk'ubu dufate hageze nk'ahirya hantu mwokoresha nk'amaragi, urumva ucuga umugira ngo Ahantu hageze ko kubura. Imagine muce muma nk'abaragi ndaki. Sawa, yari Umushinwa, nawe uri Umurundikazi. Eh. Akubwiye ko ashaka kukubura, bikubwira gute? Donc barafise ukuntu bavuga. Kwanza Abashinwa nibo bantu ba mbere batagoye kuvugisha. Avuga Igishinwa? Ntavuga Igishinwa, aravanga. Yabigenza gute? Yabivuga gute? Oya, ukuntu ni abantu ba mbere batagoye no kuvuga, ashobora kuvuga ati mimi, donc umva arafise utuntu azariba ahantu kuko ntushobora kumubwira ikintu. Nk'ubu je ndafise umushima wa mujama, uwo mujama ni kuvuga twicaranye ava akoye nk'utuntu dutanu. Ashobora kumbaza ati shama, kavuga ati nywele. Okay. Okay, iki akambaza. Uwo munsi rero niho natanga numvise ambajije ngo shama, avuga ati naratinya kubimubwira cyane, amubwira ati amabere, amabere, amabere cyane, banze ndakauka kwa twari mu bantu, bivuga cyane. Yo. Hajya hari abantu cyane, banze ndakauka ndaba nkariya, cyangwa ati amabere, no amabere, amabere. Ah, amabere, amabere, amabere. Ashaka kugumiza mu mutwe. Ah, ashaka kubiza mu mutwe. Eh. Uwo munsi dusuye nagiye numva cadukanye ngo amabere, amabere. Amabere. Hagati ya amabere. Uramwigisha no gukubura. Numa agenda aho utuntu twinshi ashobora kukubaza iki, umuyaga, aho ngo jena ntabwo ati ah, umuyaga, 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 no umuyaga, umuyaga. Bashobora mugira umwigisha wo muri crèche yo bitora cyane. Bese dutahe, dutahe. Izi nakahe kazi umaze gukora kagayitse? Akazi kagayitse? Nta kazi kagayitse kabaho. Akantu muri inzu kitwa akazi ntikaba kakigayitse. Bon, hariyo akazi muga on tuvuze ingene Abarundi tumeze, hariyo umuntu ushobora kubona urya yarize ukuntu n'ukuntu, afise amashuri aya n'aya n'aya, yiga abayeho ukuntu ukuntu, muga kumubona ari umuyede bikaba bumva bakabifata ko bigayitse. Nta kazi na kamwe mbona kagayitse. Okay. Kuko urinze wiyumvamo gukora ikintu nuko uba uciyumvamo kandi ubona Muga ni ko by'akazi kaguhemba. Kiretse baje nkajya ufite diplôme bakagutwara hajya ugiye ku nguvu, hajya ukagenda gukorera nka 100 000. Urumva uravuga ati siyo nashaka. Donc urumva ukora akazi utiyumvamo kunye mvuga ati Muga reka ni mpembwe kagayitse. mbeho ko mbayeho, kubera mbeho basi byitwa ko mfise akazi. Ya. Ni cyahe kintu kimaze gushika mu buzima ukicuza, wakoze wenyine ubwawe, umunyu ukicuza? Ikintu maze kwicuza, ibintu ega nta muntu n'umwe aticuza. Urashobora no kuba wa nkundi ndashobora kuba najanye telefone ahantu hamwe igace meneka hasi, ndicuza ati ico nayizaniye aha hantu. Ariko umunsi wa mbere nicuza ni umunsi ntuka mama nimba naramutse gute. Mama wawe? Donc urumva hari ibintu yariko arambwira, donc urumva twari dufitaniye beef n'undi mu mama, uwo mama tumufitaniye rero. Donc twari dufitaniye beef muhira. Petite sœur wanje urumva yari aganguye, acija kubaho handi kuwo mu mama. Uwo mama nanje naramwanka ko bamuvuga nabi, kuko umwe musi rero vyagenze ngo mama ngo baca bagenda ngo kwa OPG, ngo baramuvugira je ntahari. Mama rero ngo baramutera ubwo biki n'ibiki, mama yagumye yihoreye. Rero uwo munsi nca nsanga ngo yagiye kubagemurira atarihundi. Niwo munsi namututse, kandi nani mu bujiji namututse, ndamubwira: "Tumviriza ama ndakubwire, kuva igisaha je ntuzosubire kumvugisha, ntuzosubire kundondera. Kubona uza gufata, ukaza gufata urya muntu nakubwiye uko ameze uko, kandi nawe ubizi ko ameze nabi, ugafata ibintu ukabimujaniraho." Nyene asha arambwira ati: "Basi mbabarira, sinzosubira." Ndambwira ati: "Umviriza nkubwire, jewe twubahane, iyo umva ngomba nigire, ntuzosubire no kundondera." Ansaba imbabazi, ndanka, aguma telefone, ndanka, nca ndahindura n'inimero. Mama wawe. Mpinduye n'inimero. Burya nagiye sinzigera navyiyumvira cyangwa ati burya mama ngaha arababaye vraiment. Antelefone ngo: "Allô, allô." Ngo: "Reka," ngo, "nubwo uriko uranyirengagiza, umenye ko ari je nakuvyaye." Cyangwa ati ubu ati ahubwo urasura, ahubwo urafata byose ubacire. Kivuga ngo yaha, ngo sikuvuga uko, ngo ye tuza, ngo urazi uko ubwo busazi ufise, jewe uretse uko utamunsumbye, ico ni cambere, wewe ndakubaha kubera uri umwana wanje. Ubu ndiho. Abo ndiho uzobaze na papa wawe. Hama aca ndavuga ati: "Nta kibazo." Ndi musi ca nawe ca ndagwara. Sha wibuka mama wawe. Ndarwaye, nca ngwara, baca bampishana, nageze ku kanyuma kandi imwe imisi iheze. Uribuka na mama wawe. Mama caraza. Ntarivyo, ntiyenze kumbaza ati ibyo wambwiye ibiki n'ibiki. Yaciye andondera umuti w'isicano directement, ca ndakira, caramba no hafi. Rero naciye mbona, naciye ntangura ndaregretta ati nkuna namubwiriye iki? Mugani ivyo umuntu aravuga ku bw'ishavu. Nawe yivuze vraiment ko nari nshavuye, acambwira ngo ntuzosubire numwana n'abana bawe, niba bavyara bakazokugira nk'ibirya wangize, uzobabara. Uzobibona imbere hani heza. Mbabarira, je nambwira ati ntuzosubire kumbwira ivyo bintu vya nzobibona, je ntavyo nshaka. Bakozi ba Planet News, ndabashimiye. Murabona Kercy no musaha dushurire umuze atubwiye inshuro yababaye cyane. Tumuhe pole cyane. Pole, ariko nuko vyaheze imbere Niko ni heza. byaheze. Amahaba Imbere ni meza. heza, ego. Yaranakundanye n'Umushinwa atazi Igishinwa, ni hatari. Sinzi ingene yamusaba n'akayiko, ni hatari. Narabimusaba. Wowe wabimusaba Nk'ubu dufate, gute? Umviriza, nk'ubu dufate mbonye ikintu cy'umuzi, nk'ubu dufate kuba yarashobora nk'ubu mw'ico gihe twakundana, yarashobora kungurira nido y'amata ku kwezi ku kwezi. Yashaka uvyibuye mukama. Oya, si ukuvuga uko. Ukuntu byagenze, donc nayibonye mu nzu, nagiye muhira, nca ndayibona mu nzu, nca ndayimusaba, aca arayinyima. Ayinyimye amperekeje, aca ayimpitabira kuri alimentation. Donc ni ukuvuga uko, ni kuvuga ukwezi guheze, iyo date nyene nabona yampaye atandukanye n'ibwa nahera. Yarirerera. Kercy, turagushimiye cyane. Nanje ndabashimiye, bakunzi ba Planet News. Planet News, mukore Subscribe. Subscribe na share na comment nyinshi nyinshi. So turabakunda. Mwah. Bakunzi ba Planet News, umutumire wacu ni Kercy. Reka turabe dutaha, akazuba ni kenshi, murabona ko tutugamye naho turi. Yego, ku batarakora subscribe bayikore, share, commentaire zanyu zirakenewe, tumenye ibyo kongera ko n'ibyo kugabanya. Ciao, Bye, ciao. bye. Merci. Only on Planet News TV. Planet News, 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 Planet News.